Dop tho ta vo. Dop tho ta vo. Pu hiu vo. Dop ta vo. Chi ngai chu. Pu chi theu chu. Na thu di khelo chu na. Na lia chu. Ready sa ta chu. Lampi nalval a put su jim lo. Chi khu ngai chu ol ta na. Ol ta nung vo. Kisu man i ma ka lo chu. Pisla. Iya, ngai chu. Ason do ngai chu. As, keng kiva chung da leo pa chu, go ke ho khon keng a de. Mai ro, sei pi tung o. Michael, alu na vet to u. Tua se ka la, la. Tang lang tu driver ni lang kai tu. A stick ni tai lo ha. Kilopan lo. Pathen thuaina ga ta bang uvin. Gal la gal hin um pen la gal kichat um pen tah chu thina ahin. Thina le mi sa pen tah chu ana hin ahi. Leiset chunga hi i pel thei lou hel diu. Pastor pu nei na hilna bang uvin. Pel thei lou hel chu gal nukhah pen hi thina chu hung chang tei ding ahi uvin. Ahinla hiche hin eihon i phat tep uleh i kum sim ho hin aphat hi eihop ji pouvin ahinla Pathen in ahopsah ji chu ana hi jeh in eima nop thu hitalou, eima chan ding thu Pathen in eina sempeh jiu ana hi jeh in tuni hin chulai lhankhuh muna Pathen in akin bol thei dinga mi hicheng, pi insung mi le kho le veng houbung gamsung mi lamkai cheng eina puikhom jal uvin, amasapen tah in i Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin thinlem uvin ahi. Chule anina dingin abanin nungah gollhang ten jong pan nasatah hung lauvin, Pathen vahchoina la jong ngeitah eisah lhahpeh uvin, chuti louvin jong hiche lhanmun ho hi kokhuh hoitah in eina sempeh uvin, gol le dai thoh in, adap jong adap lheh jeng bouvin, ahivangin amahon jong atom ngainau soh in, Jesu Christa jal in amahon jong pohnatna neitah in, gin ngaitah in hiche lhankhuh hoi kei chan eiga sempeh uvin, achung uva hin kipana sim jou lou aga kiphongdoh kit in ahije. Ahin tuni dan phat na hin leiset mihem ihinauva hin, thua ina mu tah bang uva hin, lei mihem masa chu amangthah in, Adam ni na hung soh thah kit pa vang chun eiho a hi zalenna Christa a dinga sochatna lampi eina sempeh u chu ana hi jeh hin, Adam masa chu hung pul tan tin, hung chul in tin, ami vang Adam ni na pa vang hin Lhagao lama hinna inei theina diuva sochatna lampi eina sempeh diu ahi ti hinna kot eina honpeh u chu ama ahi jeh in, tuni hin Pathen in ina tep khah diuva eina sempeh u hiche buikup mun hi nop le da thui talouva ina del u chu ana hi in ahi. Leiset chonsetna le thina hin leiset mihem hina hin akipunan jin ahi. Ahinla hiti ho jouse hin mihem haina nunung pen a hi Pathen in eina peh u hinna hu hi ana manchah nom jeh a, angailut achate hi ana sah jeh a, ana sahlut jeh a, ana ngailut jeh a, ahinna ana lah jeh hi bouvin ahi. Hijeh chun tuni hin Pathen in eina gonpeh u ahitah jeh hin pel theilou hel thil ana hi. Hijeh chun tahsa gam hinkho a hin eihon jong lhaitet golsetna hin ilhai cheh jiuvin ahi. Ahivangin hiche hi ajona pentah chu koiman apel theilou hi. Lekou kit thei hitalou, amaho jong hung kinungle kit thei hitalou, hiche lai mun hi jon cheh a jap cheh ding chu ina hiuvin ahi. Sopiuvin jong tuni hin ho umtah le ngai umtah hin insung miten jong athohnatna le agimna ho iheuvin, ahesohna ho jong iheuvin ahi, ahivangin ikikhenpi nom pouvin ahi. Ajeh chu tahsa mihem hinan ikingailu uvin, ahivangin hiche ikingailutna sang uva ngailutna chungnung neijo Pathen in ama hi ahaina hu, ahinna hu, atahsa le lhagao aboncha eihon ingailutna sang uva ngailutna giljo ana neijo ahijeh in, alhagao amanthah ding adeilou jeh a lhagao hinna anei petcha hi eiho a kona alah mang ahitai ti hi ina mu le ina het ahijeh in, thina tepkha chu tahsa gam a dinga chonset dan bukimna, suhbukimna chu ama a hi hung lhung ahitai ti chu imu uvin ahi. Hijeh chun tuni hin Pathen thun eiseipeh bang uvin, Corinth thotkhatna bung 15na, chang 52 le 53na chun ivet na hile, ajeh chu sumkon hung ging in, hung ging ding, chule athi ho chu mun mang theilouva kaithouva um ding, chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile hiche mun mang thei hin mun mang theilou chu akivon a, thi thei hin thi theilou chu akivon ding ahi, tin ahi. Chukit ma le lekhabu khatna chun, Thuphondoh lekhabu a chun imu uvin ahi. John in ana sutna a chun, bung 7na lam a hin ivet na hile, hiti hin akimun ahi. Keiman ama jah a, Ka Pakai, nangman bou nahei kati. Hichun aman kajah a, Hiteho hi bolgim hesoh, genthei chungnunga kona chu hung ahiuve, amahon kelngoi nou thisan a chu avon u akisop bang u ahitai. Hijeh a chu amaho hi Pathen laltouna anga um uva, asun ajan a ahouin a chu ama lhacha le apang ahiuve. Chule laltouna toupa koma ho lah a cheng ding ahi. Amaho hi itih chan hijongle gilkel dangchah kit talou ding ahiuve. Nisan jong sang talou ding, sat jong sat talou ding ahiuve. Ajeh chu laltouna lailunga um kelngoi nou khun avah diu, chule hintuina dunga chu apuihoi le ding ahi. Chule Pathen in amitlhi jouseu atheh hul ding ahi. Pathen thuchang loupi tah ahi. Iga sim lah u, athuneipa Pathen in ibonchauva lunggel ngaitona gam a athah in phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Tuhin, i Pakai Jesu Christa thupeh bang dungjuiyin, leiset gimna le leiset hahsatna mun ho jouse eina pel tah peh uva, ho umtah le ngai umtah jeng sopi Thinkholen hin, alei tahsa hi hiche leiset gam a hi simkitna um talou ding, amel hi eiho toh kigom kit talou ding, lhagao gam a dinga eihon ini nung ni le ama toh lim khat mel khat iput khom uva lhagao uva thou kit dinga Pathen in ama hi kaithouva um dinga tuna hi vui lim diu hita jeh in, hiche leivui hi leivui soh a leiset le leiset chang kit dingin keima Pakai lhacha Reverend Siminal Lenthang hin Pa le Chapa le Lhagao Theng minin kahin vuiliam tan ahi. Pathen in hiche lhankhuh hi mangchan, insung mite le houbung mipite jouse lhamonna thah in pe jing tahen. Amen. Aban kit in lhansong hondohna iga nei diu ahin. Hiche lhansong kin iga bolna diu ahin, ihetdoh jing diuva deium chu, Jesu Christa thingpel hi mi jousen ihet cheh uvin ahi. Ahivangin athohnatna le, tenga hile, hiche chun ipi avetsah ham, eimusah uvem ti hi koiman ajui kim, koiman tile kijouvin tin, koi jousen ajui kim jou pon ahi. Vannoi misim in mi atamjo hi tuni hin tahsan mi ihiuvin ahi. Mi vang gal jou soh pa chun hiche bou chu ajo ji ahi ti hi tuni hin imudoh thei jouvin akilangin ahi. Isopi jong hin leiset gimna hai nel ngui ngui ja, gentheina le hesohna tampi chu Jesu Christa thohna maha chu agel a, aman jong thi ni nungna, thi nukhah pentah jeng ama a, achan dinga anop lou chu akihet in, Pa lam chu asan a, Jesu Christa thohna a kona aman jong lhagao bou hinna chu anei theina dinga, lel ngui ngui ja, haisam ngui ngui ja aman anatna chu ana thoh a, jon ahaina nunung pen chan geija chu a cross hi ana bel ahi ti hi imu uvin ahi. Hijeh chun tuni hin ngailutna kin natohna hi Jesu Christa banga eiho dinga kin natoh theng le loupi hi koiman atong jou pon ahi. Leiset sum le pai ja lamdoh ding hihen lang hile imudoh jou lou diu ahi. Chutobang chun, malaija mite jong chun het jingna dinga hin melchihna hi ana um in ahi. Hiti chun, Jacob in jong hi melchihna ana semin, Abraham lhankhuh ho jeng jong chu aman nasatah in melchihna a chun ana natpi in, ana hempi in, ana lungnatpi in ahi. Hiche ti talouva chun Israel te jong Jordan vadung agalkai uvin, thempu ho thingkong, kitepna thingkong pu ho, chena jotna, lailunga songtum ho chu Israel chilhah a phung som le phung ni ho lah a upa cheh chu khat khat na ana putdoh uva. Hiche gamgo aphah teng uva le Jordan twi chu agalkai teng uva ahile, Pathen in melchihna ana sem ding hetsahna chun ana koijin ahi. Hiche melchihna song chu itih lai khanga jong atu, achate khanga jong seilah a um jing ding, atuson chan geijuva jong hiche thu hi, Pathen in thil loupi alah uva, atoh dan hi aphondoh jing diuva, melchihna song ana kisei chu ahin, ana kisimdoh chu ahin ahi. Hiche tobang chun Pakai Jesu Christan eiho dinga hin, tuni hin, lhamonna thilpeh eipeuvin, hiche lhamonna thilpeh chu, eihon mihemte peh bang hilouva, vannoi mite peh bang hilouva, ama a kona Lhagao Theng, chang Lhagao Theng chankhompi na nei mite ho jouse dinga hung kipe chu ahi ti John sut Kipana Thupha bung 15 na lam chun ikisimdoh na ahije. Hijeh chun hiche lhamonna deium tah chu, eiho lah a jong apansan a, eihon jong hiche chu isim khah uva, hiche chu idon khah tei, cheh nauva kona hi Jesu Christa thohna lim hi eiho a kona jong ipohdoh jing theina diuvin Pa Pathen in athu itah lah ho jouse ilungsung ingaito nau gam a dinga avel in Pathen in eibulpeh kit tauhen. Amen. Melchihna hi tuni hin frame a tahlah a hung um ding ahin, hiche pu keiman hiche lai mun hin thengsuna le katdohna ho hung nei jing kating. Hiche kanei jou tenga chule taona le khumkhana hung sem ing kating, chuchu iphat jona hung kitoh tante. Tuni nisim 2, Lhaphul kum 2026 hin, hiche melchihna kisem ho umtah jeng isopiuvin, gal jouse ana jo chai a, ana molso a, ana toh molso a, gal ana jona melchihna song hi Pakai hetpina jal a thingpel toh kilhon a melchihna hi hung kisim lang ding ahitah jeh in keima Pakai lhacha Reverend Siminlallenthang hin Pa le Chapa le Lhagao Theng minin kahin hong doh in kathengse tan ahi. Pathen in hiche frame hi hung mangchan, insung mite le ahung kikhom mipite jouse phattheiboh tahen. Amen. Simdohna ga nei inge kate. Ngailut hetjingna, Milun Thenkholen Haolai, kum 1971 na pat kum 2026. Nisim tarik 13 kum 1971 kum in apengin, kum 2009 kum in Nulun Nemboi Suantak toh houbung dan thengin ana kicheng lhonin, chapa ni le chanu ni anei lhonin, damsungin insung tahsa le lhagao lama mopohna lhingset in alan, nisim 2 lha 5 kum 2026 nidan 3 le keh choma hin aji acha insung mite dalhan Pakai koma choldo tai. Songpu ni, tuni nisim 2 lha 5 kum 2026, amun Songpijang, thempu Reverend S. Lenthang, Songphun a Upa Ngampao Haolai le a insung mite. Athu isim lah u chan chu ahin, Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Tun taona hung mang inge kate. Pakai le ka Pathen, hitobang lama kachan diu hi keihon kagel phah lou ahin. Ahivangin nangman long louva, nagam ngaidan nei hilouva, kinepna nangman neina sempeh u chu tuni hin Pakai, kilong lou hela nangman neina phudet uva, nangman neina tuhtetsah u ahi ti hi kamu uvin, kangaito phah lou u Pakai, hiche tahsa gama kikhenna hin katahsa chung uva hin nahung tong tan. Gel le ngaito phah louvin hiche lhankhuh mun ho hi kajon tauve. Hijeng jongle Pakai ka Pathen, hiche jona loupi tah eina peh uva hi nangman ahi ti kamu jal un kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Pakai, leiset gama hiche haina hu anunung pen tah jeng, nangma mina thohtung theija neina sem u hi akidangin aloupi. Hijeh chun Pakai ka Pathen, naloupi kiphondohna hung chan theina dingin lhagaovin nangman hiche thina hi mi jouse chunga lhung cheh ding, hiche thina hi kajo thei chehna diuvin lhagaovin nangman neitilkhou jouvin tin nalungsetna panpina ngaichatna kataovin ahi. Ka Pa theng ka Pathen, hiche hin keima ho eilungsun uvin, kalung u asungujin, Pakai, kalhao adam thei poi. Ami vang hiche a onglai ho jouse eihuhpeh diu le asudim ding kalah uva leng dingin na Lhagao Theng napanpina ngaichatna kataovin ahi. Lhamonsah Lhagao Theng thilbol theina nangman neilekhuh uvin. Kanundan ho kahina jouse nangma Christa toh Pakai lengkhoma, nitin hinkho kakalchoinau hi nikho ache tasa sanga ahung lhung dinga hi kinepna thah hinkho eisempeh uva hung pang thei dingin lhagaovin kakalchoinauva thahatna neipeuvin tin nalungset in kataovin ahi. Tuphat in chulai mun ho ahin Pakai namin in hetjingna melchihna nangma cross kahin juinau, kajui lhung theinau lampi jong kahin semdoh uvin, melchihna song jong kahin semdoh uvin, iti ho jouse hi Pakai, nangma toh kinaina, nangma kahet jingnau, nangma kageldoh jingnauva photchetna hi kamudoh them theina diuvin nangman lhagaovin hetthem theina neipeuvin tin jong nalungset in kataovin ahi. Ka Pa theng, tuhin nungah gollhang ten jong kakin ho kahin chai nung teng uva ahile, hiche leimun ho hi Pakai ka Pathen hung vuh kit ding ahiuvin, lhagaovin athao ajung ho jouse hung manchah peh in lang, lhagaovin nangman hin kithopina panpina jal a kin hoi hoi keicha jep hoi ding le Pakai semtoh thei ding lhagaovin nangman, nangman hin bona, namite hi Pakai ka Pathen hin som jing ding jong napanpina ngaichatna kataovin. Ka Pa theng, houbung mipite, insung mite jouse mu theilou lhagaova nangman neiumpi uva, lhamonsah Lhagao Theng thilbol theina kidang tah cha chung cheh uva nangman nivah banga navah a hoi keicha dalha louva lhamonna dimset in pe ding jong nalungsetna phattheina kahin thumpi u ahi. Thil ijakai kahin jon uvin tuhin, hiche lai mun hung dalha ding kahi tah jeh uvin, kahin dalhah nung teng uva hijongle Pakai Jesu Christa mi lungsetna, i Pau Pathen mi ngailutna, Lhagao Theng lhamonsahna deium tah chu tua pat tonsot keijin, tunia hiche lai muna sopi Thenlen in dalha insung mite le houbung mipite ho jouse hi lhamonsah Lhagao Theng thilbol theina chun umpi jing jeng tauhen. Amen. Tun ngailut chibai bohna ibonchauvin. Chibai bu nan lei tang ga le lut chi leu hen phan te bu. Chu pha do na hung ta. Than lai ho ding a thu pon do khat o. Than lai ho ding a an kum kisem na hin. Ta chu tin tin pa na ko.